Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Kinguaassiuutitigut nappaassuup tassa tassami taamatut tulaasariaqarmat syfilis siaruaatipiloornissaa nakorsani aarleqqutigineqarpoq. Illit peqqissutsimut naalakkersuisutut aarleqqutigisinnaaviuk? Soorunami aarlerinartutut assorujussuaq tiguarput aamma isumaqarpunga ilungersunartuusoq, taamaammat inuiaqatigiit tamatta akisussaaffeqarpugut taassuma aamma millisarneqarnissaanut. Aarleqqutigigukku illit taava qanoq iliortoqarsinnaanissaa naalakkersuisoqarfimminngaanniit takorloorneqarsinnaammi taava? Tassa naalakkersuisoqarfimminngaanniit aningaasat pinaveersaartitsinermut atorneqartartut 14 million sinnerlugit annertussuseqarput. Tassa assersuutigiinnarlugu assigiinngitsunik taakkua pinaveersaartitsinerit ingerlanneqartarput. Aammalu pinaveersaartitsisut soorlu assersuutigiinnarlugu 7. klassit, 8. klassit, 9. klassit, una dukkeprojekti assersuutigiinnarlugu, tassani ilanngullugu aamma kinguaassiuutitigut nappaatit sammineqartarput. Unami syfilis maannakkorpiaq eqqartorneqartoq pillugu immikkut iliuuseqartoqarnissaa arlaatigut takorloorneqarsinnaava? Tassa ajoraluartumik maannakkut syfilisi aammalu kunorik klamydialu annertusiartuinnarput. Siullermik kaammattorusunnarpoq angajoqqaat meeqqatik aamma oqaluulluaqqullugit, kisianni aamma taassuma saniatigut atuarfik aamma pisussaaffeqarpoq tassani atuartitsinermik ingerlataqassalluni. Taassumalu saniatigut aamma peqqinnissaqarfik aamma paasititsiniaanernik ingerlataqarnera aamma pisariaqarpoq. Kisianni annertusiartuinnarnerani eqqarsaatigalugu isumaqarpunga suli annertusisamik iliuuseqarnissaq uani avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Soorlu qanoq? Naalakkersuisunut ajornartorsiut qaqinneqareernikuuvoq aammalu nuna tamakkerlugu nakorsaq aamma oqaloqatigineqareernikuulluni. Tassani siullermik 15 taallugu ukiullit ajoraluartumik tunillatsissimasut taakkua socialimik ingerlanneqartalernikuupput aammalu periusissaq suli suliarineqarpoq. Kisianni taassuma saniatigut aningaasaleeqqinnissaq taanna ujartorneqartariaqarpoq, taannalu massakkut suliaq ingerlavoq. Naggataatungaatsigut 1970-ikkut naajartulernerani syfilisimik nunatsinni ajornartorsiuteqapiloortoqarpoq, taamanikkut allaat 500 eqqaangerlugit nappaamik taassuminnga eqqugaasimapput. Tamatumalu kingunneraa innuttaasut tamarmik 15-ilereersimasut aaverserrapput. Tamatumunnga saakkiartornissaq takorloorneqarsinnaava? Tassami assersuutigiinnarlugu ilaqartalereernikuusimagaanni illersuuteqarnani aamma kaammattuerusunnarpoq nammineerlutik aamma aaversikkiartoqullugit. Nalunartut pillugit aamma misissuinerit. Kisianni nakorsat taakkua nalilertariaqarpaat tamanna pisariaqavinnersoq. Kisianni paasereerparput ajornartorsiut annertusiartortoq, taamaammat isumaqarpunga tamatta suleqatigilluta nakorsallu aamma suleqatigilluinnarlugit suliaq ingerlateqqinneqartariaqartoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.